Зувр бехар. «СонтӀал», — аьннад сага нанас ший воккхагӀа волча виӀийга. «Валел, лоалахошкара цхьа зувр кад бехал вайна». «Дер бехаргбац, нани, аз-м», — духьале яьй воӀо. «Наха юкъе дӀалела везаций са?» «Микаил, — аьннад нанас, — хӀаьта хьо гӀол вайна зувр беха». «Со мишта вода, ва нани, е астагӀа гоз детташ?» — аьннад Микаила. «Нана лайла хьа кӀаьнк, вож бераш кегий ма дий. Хьо ца воде, тхьовсара пхьор доацаш дисад-кх вай», — хьастеннай нана цагенага. ДӀакхайда кад хьаийца, лоалахошкара зувр беха вахав цаген. ДӀачувоаллаше, цар сай дика ийца, аьннад цо. «СонтӀал сонта ва, Микаил астагӀа ва, кхыдола бераш кегий да. Из бахьан долаш нани укх кадаца зувр беха аьнна вайтавар со»,